Soñj 'peus eus ar wech kentañ peus graet ar lez? Ya, soñj 'm eus. Te c'hoarzhin ganin. C'hwi eus ar lez zo paotr peotramant ar paotr eus ar lez? Oh, oa pin eus graet lez en E ya, c'hwi, c'hwi a da lâret din pin eus graet lez en el. Me goa din mont d'accord mont daou. Lâr 'meus ma mamm gane oa arru eo. Hag meurzh lard oa 'ba Sant-Nikolaz. Da c'houlz e veze tri deiz. Ah ya, ya, da Sadorn, da Sul ha da Meurzh. Ya, pe da Sul ha da Lun gwa din 'veze ket. Tri deiz oa bepred. Se oa o fed bras 'vel 'veze duezel 'ba Rostren, pe veze hanterest. Bon, tout an traoù zo disoc'h. Hag manejoù oa, gwalc'het auto tamponeuse hag tout an traoù. Vel 'veze der mat 'ba fed forenn. Hag dreist-tout 'moa klevet un akordeoñ hag hag ur c'han mont en-dro, bon, ma mamm zo amañ den mont da lâr bonjour dezhi. Gant ma n'int ket da lâr bonjour, ma mamm 'lâre 'vizen harz o tont. Ha ma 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 c'hoare ma mamm-gozh oa bet ma mamm 'ba vro a oan ket dezhi da lâr bonjour da ma mamm, kle'en trouz memes mod gwalc'het. Sañs a oan d'ober ma zraoù 'vel faota. Tre oa din bout o plac'h 'vel faota gwalc'het. Hag oan aet lâr bonjour dezhi ha 'noa ret o bilhed n'on ket kap da lâr peseurt priz ez eo din met mil pe oa anket o bilhed kwa a gouste o berner. Ya, ha 'noa lâret din en galleg 'lâran dac'h pe brezhoneg? Ne dépense pas tout ça à la fête, hein, il faut donner quelque chose à ta grand-mère, mais on n'a pas de fonds de caisse encore, on n'a pas, j'ai pas assez pour te donner. 'Meus ket mont a war da reiñ dac'h, met c'hoant da reiñ un dra n'eo ket meus din 'vel faota quoi, hein. Oh, Olivan oa eürus gant se, c'hwi gomz. Dont te fet vorenn un tamm duaz butun 'veze reit dimp tout quoi, hein. Met arc'hant 'veze ket kalz. Ha me da breno tikeioù evit mont 'ba 'n auto-tamponneuse. Gant mont aes à peu près tout. Ha ingal ma genterezed oa deus e feurm hag kompagnez paotr deus Kerantrali a zo oa daou baotr yaouank un tamm bihan koshoc'h evitomp met n'on anav rin tout quoi, hein. Hag Michel, setu ma ma zo bet aet ma gwaz war-lerc'h ha he oa un tamm ivez ivez hag oa bet 'ba Versailles dija gant e vamm chom. A oa digourdioc'h evit ar re all un tamm. Ah, moi là, attends, dis donc, tu veux pas faire mon chauffeur? Si, oh là là, fier, oa gez Olivan 'ba 'n auto-tamponneuse ha derc'het mont 'ba 'n auto-tamponneuse 'pad an hanter ha da breno traoù da non regalo oa 'ba fet. Aet bal da noz, kas-krout ha tout an traoù. Ha setu mom tamm bouch, mom reiñ 'ba bal, mom reiñ tamm pok, vel lâret. Ya, ya, 'ba bal Meurzh-Lard, 'ba Sant-Nikolaz. Ya. Pe oad oec'h? Sa oed oen o seitek oa din, ya, ya. Me 'moa ket droed dont kalz da bal gwaret. Hag eñ? Me 'meus oed oen. Oa ket met daou de tre domp hon daou. Ya, ya. Ha me oa 'ba skol 'ba Sant-Brieg ha n'on goe. Interesantoc'h evit ar re all gwaret. N'on gaoren fier un tamm quoi, ma kaout ho paotr digourdiz e oa patant. Ho paotr disallet. Disallet. Ya. Te zo bet graet an traoù. Ya, ya. Hag Ya, ha da sul Meurzh-Lard, da sul Meurzh-Lard, pe da Lun a bout neuze oa ket kalz a dud, ya. Oa ket kalz a dud a zo oa o nid ma mamm-gozh chom 'ba Pennel deus ul loñjer aze 'ba Pennel-tre. Hag hen oa o moto, hen oa dija tremen win led e bout, ya. Hag e vo mat kas re gourz un tamm hag me 'moa c'hoant dont da Sant-Nikolaz. Met me oa 'ba skol 'ba Sant-Brieg, 'moa ket met un tamm week-end du-sen quoi, hein. Ah, Ya. Oa une pension. Une pension oan, ya. Hag 'moa c'hoant dont da Meurzh-Lard, genderv 'lâre, o genderv bihan oa. Hag 'lâre, oh me gaso anezhi war moereb 'lâre da ma mamm-gozh, me gaso Olivan. Ah ya, rik riket 'lâre e voer bihan donc ha c'hwi o me a-raok dit te gêr hag Reiñ un accident gant ur moto aze. Oh, ma mamm-gozh 'lâre moaien zo d'ober fiañs tamm memes tra. Ma lâr 'tigas anezhi da gêr, me zo sur 'tigas anezhi da gêr. He zo kap da vout sirius ma 'dez c'hoant da vout 'lâre ma mamm-gozh. Ma mamm-gozh 'oa autoritaire un tamm hag 'oa ket an dud kwa. Ha setu on bet deus an Nikolaz. Me 'moa ket kaout din bet da gomz na de interesant evidon kwa, 'moa ket non plijet. Nann, ha 'moa goul gantañ ba plac'h 'oa plus mieux. Ya. C'est loin lâret-me dezhañ. Oh non, c'est pas loin, pourquoi, qu'est-ce que tu veux aller foutre là-bas? Bah mes copines sont là-bas. Je on ba skol, ba Zambri, tesko vicher chemenerez. Tu veux aller là-bas? Allez, war moto. Aet oa moto, na kas na Inze, allez hop, a-benn amzer. Inze? Oh ya! Ha tal un aoù bihan ha tout, aet da gekken de val ha de plus mieux. Ha gwar ur ren pujur un adolescent gwar e lâr ha tout o c'hontañ un tamm. Hag oa o jukebox ba bourk. Ha n'on gouin genañ tout ur re yaouank deus an dachenn-se quoi hein. Mais là on entendra la musique sur la place, tu sais pas où c'est, je tout mon clé de musique, it's a bistrot. Am kaout tout ma c'hopin neuze denañ, tro neus an endervezh, ne dañsel a war-zu na konto ya, kontant de vo graet un droioù un tamm. Mais aonit oan memes tra, blije ket din blije ket din ober re droioù, oan ket hardizh evit ober se. Oan ket hardizh, nann. Hag me wele Dede o veze graet eus henderv, e vo mat re. Me wele bokaout a rin mont war jazz, bir, bir, oh là là. Benn fin me gopin eus lâret dit donc, il met dedans hein, ton cousin là. Ha graet tout, me wele non ça vo e roched. Et à la maison. Bon, hag gas a fond oa dont da cher. Ha piv em tromen ba Sant-Jelve oa hen oa hen Doudiag. Oa o un train dromne en a-raok. Zero un tamm boz oa da dreujour nen quoi. Accroche-toi là. Accroche-toi. Pe zo oa mont a bion. Ha noa aon ven bet kouet pe an dram accroche-toi là. Ah, pe oan bai ba ba djer an oa ven bet aire dirzet. Pe je me mango noa lar d'un eur dem da eus San Nicolas. De bet eur da Oh, 6 eur pe an dram nak dizen noa lar ya. Mat oa evit tremen an endervezh. Ya. Hag aze oa o vonten, o lam a peseurt oa ba ba turog un ti ba bord Nenazen. Hag oa ket glissière de sécurité na mann bet o housse, met o vonten oa veze lâret. Ha tout de Richard Prost, ma mamm-gozh, ma moereb, Tin, moereb zo de Dede, ma besoin, tout. Oan oa vorden aze hortez a ringle trouz moto de spell. Ha ma mamm-gozh oa kontant. La moedar ne digez anezhi da gêr a aie d'un eur. C'hwezh po droed tegez anezhi da val. Nim c'hoarzhe mamm daou. Là, ma pegwar, plac'h on bet. Pas plus mieux. Mais bet klevet ba an kañfant an c'hwezh te val, a zo. Mais meus ket bet lâret dezhi james. Non, meus ket bet lâret dezhi, non. Meus ket bet lâret dezhi. Oh non, oh non, n'eo ket bet aze an traoù. Oh non.